Hello mga kamartes, and for today's video gabi nagid kayo nga nakaulik og gikan sa eskwelahan no. And shoutout kay Sasa GM og kay Jewelry Dumangkas og kay Lawin Akela Mix Vlog. Dito na ko no sa inside the camp of Quezon Balinga Sagsi Miss Rental. Hello day dia sa mga idol og shoutout sa imuha dia. O karon mga kamarites, pasulod na kita sa among barangay no, San Francisco. Oo. So gabi na gid kaayo nga nakauli ko dani no, pero wala gyapon ko hadok mga kamarites kay nagsalig ko sa atong amahan makagagahom no nga iya kong ginaubanan kada adlaw gyud nga dili gini sayon nga akong ginabuhat nga mauli gyud kada gabi sa among balay. Oo mga kamarites, gabi na gid kayo na namingaw na kayo ang dalan gyud. Pero way problema diri ang mga kamarites kay ang atong kapitan grabe ka stricto og active gayud siya mo bantay sa atong barangay. Oo, sumara na mga kamarites. Bye-bye.